1977 үйнер түйнігер шауыптар жие кергеттергер әбәлері олыс жікті бәліғі ұйпыт. Қоппоны арен көрбіттері маннық пальмерінай той бар әбіт. Бұ тойынан үйелері ара сувенирдары оңырын сағылабыт. Джон интерергәбітін көрін ағалара аны жәбәйті маннық пальмерінай тойы оңырыннан жарқтанан бар бұт. Бұ кәміне ғылағата үлеті соғылар бұт әбіт. Онтан же бұ тойы оңырын барыннар бұ шауыптар білдер бизнесмен болан бар бұттар бәлерін дөйділаргар. Күн бүгін бейгі дейді бұтығар бұ материал әме тиен келен сақа Джонның аталаңын арыян білігін мастардар арас кергелері оңырар болыр. Бәғаға бейгі Ольга Борисованы кітары жә бұ тойтан түгі оңыру қосебін көпсеппі дейп болық бұтына бүгін қылғас мастар құлағы ұйтабыт. Дарауыларын күнді көрәтшілер, оның бейгі бері бітін көрін, оның бүгінгі бейге көрсетей бітігер күттіғын ден ұңырабыт. Үте күннен Ольга. Үте күннен. Бүгін Ольга бейге де мастер класс бұтын тоқтан қағалы бұты. Бүгін көрдер өк бүт, бұл кенеге әкел бүт сөбелері бейге мәндік практически еғе көрдер өк бүт. Жеға күн айы тұттылыр материалыр қолор бұл ғубка, араз ғубка, обой лоскуйдары, арас плетенелах таңастар, бұманнык трафарет, оны бұ торка тұттылар бұманнык ойулах ковриктар, резиновай маннык эми салфеткалар тұттылалар, огордах тох таңас лоскуя барын сөп, эбетер, бұл мәнді гофрированный кумағы тұттан беге білеген текстура қайдақ ұларға өренек бет. Тебілеген анбастан бұл резиновай коврик бұтын ұнынан мәнді ұстара бұт. Сәп, отчағына бігеға ғылина бұт сұстывап болар. Білеген София мәнді скалкалан көрдер өйеға. Ольга, отчатығар же қолабур бұл мәнді Оғыра қоқчыннар, бұ күрдік жиеға бар материалары туғананнар арас оғыру бұ тойға тағарықтырын себебетті. Скалканнан мәннік қастыдағыны қатайды бұд. Өтші бігеқа бұ фактура та тақсан келекті. Жәрі? Фактура та тағысты бұ ұтын қырытық бұ сухой салфетканнан хайыбыт. Кіраты бұл мәннік мәннік өмінеқ болан ойылақ болан тағысты. Оны бұл пудыраннан кіраты бейі фактура беребіт. Бұл. София мәмінді қиян көрігі. Оны бұл пудыр тігер. Бұл пудыраны болан специалный тонировка бұл гринағы әптеғы. Бар болар. Әбетер олы қоқ тир болық қытына маникюрный мағыңға тир қанында тұттық қағып, әбетер смалаға тұттылар тоқтыр пигменнер әме тұттық қағып. Отчетігер де бұ красқаны туғамақ қабыт маңын пудыраннан өңі берер болық қытты. Отча бия бұ пудыраннан бістек бітіне тоқ бұт фактура бұт ұрдық көстер болар. Бұл бастықы варианы. Иккіз варианын болдағына. Бұл мәнді ғубка бар. Тоқы холодильникка ұрылыр. Именно для фруктов тенеті. Бұл ғамай ғрубай ғоғыстуға фактурата. Әме мәнді қыратық ұға бұл. Оны бұл әрдеттен қатайдан бұл. Тоқы скалқаны білейін тағара бұл. Бұл мәнді үшей бай фактура әме. Қаяты. Сәрі білейін болдыған әне, әтені қаян көрігі пудырынан. Оны... Мәнің құбаға соғыс күн. Мәнің ұрын барынды. Мәнің күнірі. Қойу оғыс өлі, мәнің тарғата түйен барын. Бүкірдікте. Оны бұл қалың өте болықтағай өлгі қолы бұр. Бұл ұтарғаға, кергелге, бір қалың... Болуқтақ туы бейтір? Овсенің ағарай чарасқынар құтшы тұғық.
Олиһин бола мин бу 2 1 ден шкалалар гатурора мен бу паста машинан тагарым калын хоска нормал. Бәгәһе бигер дә бу материал бу мятын бай фактура сәкәлле. Сеп онтон боллагыны билеген бу трафарет курдук. Сеп бу трафарет курдук кеме үтән көрөккә бергә тутаммыт. Бу трафарет бетигер, бу солус сүрәк өчәй бай, юллар эме тахсан келелі. Бу ман эме туғынан фактуратын тахарар күрдігі ме хайыққа. Күрдірі қалі. Начай болар әвітті. Оны пудра арас үңнек болар дұу бейдер. Арас үңнек болар, аха. Кылтан мамтан халланча кыл каллан кёх втиркага болай те маникюрный втиркага ордучу тох эмнер баллар перламутровый эмнерин оно не тут тох кайп анже бу курдук барытгар арастрафиарети тюхэребит урхуй тюхэребит ол кэниттен ок бутугар же катара бухара уравчи ольга Деп күндүкөрөччүлөр басырды биги мастер Ольга Борисова келен ылжытты оларабыт. Бүгүн биги бери битигер же бу полимерный тоюнан оңоруу кистелеңнерин уна сатабылларын тугунан көрсөтөбүт. Анан эги бу материалдан үлөлөктөн багарар боллакытына WhatsApp номер битигер суруюң уна бүгүнгө көрсөтө битигер кыттыңден ыңырабыт. Деп Ольган тонже бу колобур огуруу нан истинер жаннар же бу нагыл тулурдак бололар дилерди онтон бу материалдан үлегирки кайдак болар эбитти анадын бу материалдан үлегир боллаха жордук эролорук канада эбит аха онун биле түмүгүн кихи көрөрү ордук хайы умсугутар олиһин бул ырбай уларан каалаган деп күтүп Аны бу материалы тутуга. Материал бу Аны бу материалы кайда урабыты Ольга? Материалың боллагына тох лицевой өттүнөн урап дебет. Аны кратыга ти унан стратегия бит. Отчогуна улганды биле материал бу сыстыбат. Аны ойу бут үшөй байдык таксан келер. Жаремен тукабытын ылабыт, отчогуна же бу маннык себекки Ахуара тақсары біткінді көрәтчілер. Сәп, бұл кәнеттен әме, де сәрін әмеет. Мәндік сәрін әме фактура берір көрдің. Әме бұл мәндік үрдіңі мәндік қая беріққа. Тәніровка бұтын ағары қойудық тұтту ап бұт, мәндік тарғата түйәмет мәндік. Тәрәңі көрдің. Ары күйіске бәтті әбіп бұрысты. Әрінен. Әрінен. Ойу бұт болағына баран қалбатын күрдік. Бұл материал бәйті пластик күрдік қытанық дей? Аха, қытанық болар. Осы әні тұттарға аңырдас бұл үлелерге дағаны тұқ үші бәй. Мұны күрдік болан тұқсыр. Ольган түнде бұл бір маңнык плиткаттан төлбәк кихи төлбәк кергелең орган сөбүй. Оту бу мандык улахан брусок боллагына килең артак. Мандан элбәк таксыр. Тох элбәк оңрор болам мандык улахан брусок терен заказтан оңробун. Так, билем боллагына. Мандык таңас Ара таңас офсеннан ара сплетение лах болар сеп. То джинсы таңас эме ке ускойттан эме кынык койуп, джинсы таңас болдан хамы исетте ордук фактураны берерсе. Кола бирче билейм бу мандык эме баробалан көрөккө. Материал бутун кайык бит иннине эме кратык кайык бит ыга бит. Ичете бит. Ичете түйөт кратык. Оның материалы бұл
тугунан паста машинанан угар боллак бетчи. Ага, ман угабыт. Отчаана боллана таңасбыт фактуратын улар. Онто каталкала такка ылы дуу. Каталкала такка боллана күйске баттан тун кайык кыхып. Ага, ман нечере. Онто коло бур бу тиман фактура тигербек кебит. Бетнин ыттык бутна кайдак боло Ольга. Эбетер фактура тигердекка ордук кыргыбай болон көстөттү. Ага, тон просто биле ар гладкай эми хаддери болор. Мандык токтору токка мен биле оңоктарым кендилергер колу бар бу мандык ытарга кендигер бу колу бар бу губканы тутту буту. Бу губканы өлген болла бу мандык ар шер хаваты хос болор. Онтан иннин өттүгер түһөрөргө маннык доктору оңор болду. Маннык уланы тох оңго кийин колонияга оңор боллакка бу маннык фактуралары туттары начуй болар. Бу эми алгатын бай фактура болгон таксыр. Сеп Ольга бу бийеге көрөчүлөр бит суриялар. Сакас ылар дуо дилер оңоктарын канына атылыр деген айыптар. Заказ пен WhatsApp нүмү ылабын. Заказ кабилен үлле ылабын. Заказ тыккытын хөп. Яп онна же бу биге рагы улус калырабыт. Мастер-класс ыдар до онлайн денер хурибыттар. Онлайн мастер-класс тақпын, WhatsApp көрүнгөт ылыккытын хөп. Бу мандык торт түгүн торт кытыгыр биле туттулар. Трафарет көрдүк бар мына. Мен эми болланы. Аман бу токка тойго болбакка бу ток пластика бетигер ыстырдын жиуну. Ага, ондук дегенде кайт пластика бетигер ыстырып кайт. Бу мандык үчөй байтык фактура татаксан келе. Ойна кыргыбай болор экчи. Тока паста машинанан кандака иш ордук кайыр, потому что бу туга оюута боллааны дириң баа болан үчөй байтык үстүр. Де онда же бу курдук арас оору түһөрөң барамыт же быхан бу туу таарар боллак бутчи оңок бут быхыдын таарар боллак бутчи. Начуге келгендерин көрөр эбиттер тугунан краскалы ыры юнна эпоксидканнан эме үлелир доо дегендер ыйпыттар бии көрөчүдө бичи бу оңоктары болгоюн көрбүттер эбит Ольга. Бу эпоксидканнан эпоксидка смаланы туттабын тох ытаргаларга бу браслеттарга туттабын бу колондарга. Онда бу краска тигер эти эпитим курдук тонировку мен специальный доктор баалдар бу мандык золото серебро меттен бар или олак коло биги бу ман интернетне нере заказтан улабын келинге кемге болдуаны ол маникюрнеге атыланыр втирка эбетер болдуаны смалага туттулар пигмент порошоктарын туттап да чөй өңдөрдө өктүр. Ольга же онтан эн бейн бу материалынан үлелир болокуттан ыла же токсаңаны арыйдың. Бу жарыктанан бараммын. Тон өңү жөрелир деген үйрөндүм. Ордук тох сака кейте кандык өңү хөбүлүүрүн даже билер болдум колу бир. Үксүн алттан онна тох кугас осенен мандык айылгага сүптөк чугас өңнөрү ордук кайылдыр бериллер эти заказ кордук ондук өңнөр бараллар. Сеп мага бу оюутун урабы тантан салгы же кандык материал туханамы же бу текстурабын таарабыты блим болланы тох скалкалыкпыт бу скалка болганы. Бу мандык обычный гофрированный кумагы блин кандык бар
Потому что масс фактура там берет гофрированный кумах. Мне мне фактура там блин кадрюх ты, мандак, мандак кайбер. Серенен мандак это уйти. Тохо. Тренировка это нолах чарастык он урдугерере боларан курдук мандак кайхта. Ольган тан же жыл кая кемегер ордук бу материалынан үлелер үшүгө ебити. Отон хөрүн кемдерге үлелер үшүгө сайын олох итиге кейкен үлелебет. Тоди такка же даган ити илиң даган итиде сылаһа берер негенен глина олох мандык уулла жер курдук болот кегилитигер. Олен сайын үттүтүгөр мандык хыннана төбөт. Ага, сөрүн кондиционер да индиягаларын кулуп хайын үлелик кайып. Бу беги күрөтчүлөр бит сурьёлор аллар, мен итинник оңора оңора сатыбын дие бит. Саңа сагалатчыга тоқ сүбени беретей. А, тон саңа хагалыр кихеке амбастан материаллар бутун, улар бутугар обязательно тоқ надо, чуймандык охок надо. Термометр надо. Бу термометрым болай бехет тоқа духовка егер улар, грады нөп көтөр урукта. Ага, онна штампа, отон кеме хакалды оңурган багар коллаборатив бу штампаны туттукка бу мандыктарына. Мен би мастердер битеми мандык штампалары оңурулдар дий Ольга. Ага, би тоқа хака хергер мандык оңурулдар бу. Александров Нюркун Барландин бу каңалас мастера оңорор. Кийин кетер үлесип битеме ратта. Деп же салгы кайдак текстураны урабыты Ольга. Ага, чирек бойсу бу бир фактура оңорох бут. Болдоганын. Бу обой эми туганык кайбе битти? Обой эми туганык касып. Ага. Бу болдоганын. Именно мне ыгыкка. Де билген көннөрү таңагы диярене. Просто бир таңас курдук. Материал кайыбыт. Эй, мен дуккугабыта. Менен угабыта. Бу таңас тоон ылда бу билтени татынатын болот. У мене арий того відчі. Арий мілкий хоус. Нарин хоус є від. У мене холобор був ізділі від кенні герінь тут тух кайп. Он холобор, де був мене штампата хох джаннор, бу арас, бу ілі біт аттатыгар бар матеріалары тухананнар, де мене огордары дюгере уйреніққа. Себе біт. Обсейнен бу полимерный глина туга элбага битти. Эйгетел бага. Кең эйгелега бита. Техника та дэлбэг. Оны бардым бағаладым дианатын бүлгі. Хоох, элбэг. Өссе дағаны білерім элбэг. Оны бу полимерный мандык болдықсыр. Сеп, онтон же барытын маннык текстуралан барамыт, аны бұған кейрен барамыт че, Ольга. Ол кәніктен же оқық бұтығар бұғара ұрабыт. Қас минуты бұғақ тағы? Оқық бұтығар бұғара болақ бұтына 30 минуты бұғара бұт. Онна сүйсүр бебес, сүйс 30 градуска бұғара бұт. Бұл маннык же бейтін плиткаға. Бұған бұл мәнік плиткалың бағыстың мәнік бейтігер бұғарық бұтын сөйті. Мәнік көріп.
منك أراس فاكتورة لاق Тэг бу биги көрөчлөр бит сүр биттер бу тою материалы кантан ылык көйү дене биттер. Аны хуртан лабын деп тиңди бул кадагы. Бу мандык тою интернет магазиндерден хуртан лабын. WhatsApp кеген хурда кадан тох адрестерин этих бүнө. WhatsApp номерин эте битте. WhatsApp номери 9967 914 1 hette, 6 hette. Я күнде көрәчләр нөмергә эге WhatsApp-ка сурыяңыз, Ольганы кытыр сибәсте хакыйкатен сәбәбит. Бу мека хорияллардан көрдек бине. Ул сәлбәк ки мастер-класс илем багарын туынан сурый биттер Ольга. Бу огымын кытыр хиҗәк бин сеп ту дие биттер. Нахачы мастер-класс оң хоктыры оңорор дине биттер аны. Маны көрсән иле ме мастер-класс итәгәндә. Ага, отан тыднах мастер-класс денет этелдер дих офлайн ден билинг тулна. Ага, ондук мастер-класстары ытатчым. Ага, та блин пока ыпак колор февральта улат олуню ыта. Ытарым була. Ага. Каллан хылы ерди дитинге бу хайнет дитигер бу материалдан үлелер табга вакыт дитинг. Ага. Уллах иттер дитинг. Ага. Антан же каппытын кеннеттен маннык кыбыс кытанак болан таксара битти. Ага. Бу икки хосбус бут бу хлыбар основат икки хос бухар. Ага. Онда бу шойды бу стан ман деген гүлленгир. Болар. Ага. Сирке жүстанын үлтүрүбө. Антон, же сепке бус бутун кантан билек бутун хеби. Атан сепке бус бутун билер бола хлыбар бухаран тахаран баран хлыбар ити жолугустурун ийин оңорор гөдрел дигин деп атта. Ага. Ондукка Колобор сыга бусуп балагыра астыстан калар. Ага, сепке бусуп балагына шөй ба струшкалар таксалар. Ага. Ону бирден ордуңдаганы табылып ата даганы бу материал бырагыллар боллага же эбетер икистен тынны кайыпты. А, онтан бус патах дир боллаккана иккиһин хептер температурага бухаран хим бир изделиган Дегер дылы тердам. Сеп, бу бир көрәтче бит олыс интерегіне үлтігі бер бит. Бейбейтігер кіледерге әрді оққуға бұтду, бейтер кіледден барамыт оққуға бұтду дейін үйпіттар. Отан, бұ, қолы бір, бұ, основата енні көттін бұғардағым деп өтті. Ол кәніттен бұ мандық кілей, житки кілейден бар. Житкая глина один. Эти ниги манник бихем баран, буспатах глинавын, уран баран мун бухаравын. Отча манник камхыстан бейте бирге бухан калдыр. Отча хире еттен бастан бухаравын, ол кенеттен келейден баран икстен ими бухарар болан ди. Ага, кеннен бухарар. Оны бир оң хокче ситен котон, белем болан тақсаргар. Дөхекем надыр ти, Ольга? Онтон заказ кейген оңорор боллақпына қасты дағаны наборы бір көңорамын. Қол бір 2-3 наборы бір көңорамын. Иннегінен 3 заказа қол бір бір көңорамын тахарық бүн хөп. Қол бір 2-3 күн барар онына. Қасты да бұғар болады, 2-те, 3-те бұғар. Олеген этаптарынан болан білі көңорар, қайыр, лақтырын боламын өрі оңолылар. Оны де бу материалдан туу багарын урукка себепти Ольга. Де бу бир алогу да урукка себеби, кер гели да урукка себеби, себеби оннога же бу таастар кытыры эми жөрөлөккө себепти жөрөлөк. Ага. От бу келин тох натуральный таастарынан үлөлийбин, бу үлөлөп бир келлер эри именно курска үрөм битип. Ага. Тох жан эми отан биле иккис тох эби доход кондук болот таксар боди. Ага. Тіреп күнінен, онында бұл зодиагынан қолы бір браслеттер мәндік оңырын. Эбі тұқтан тағарғын бұл мәндік эбі көғыр ойу қолы бір бұл мәндік эбенің дейік құрдық.
سب أولك جاب هالسر دا بيجي بيري بتجر كتب كر مختنا بيت إن ماستر كلاس كر إسيا ده غنا بيجي بيبدأ دلختر بتكل اختر دين إرنة بيت وان جا كراش ده بتجر إسيا تقول سنة تابد بو بيجي سخص تابة تغسوخ تهار كنيجة بيت إكس شاها كن سيرين كر بيت منا ماستر أولك باريسا و үлетин эмие киллер биппит онан интерьер гэбит жоннор бүгин гэни атылаханы биягатыгар саңаны арыйык кытын сеп биги компания бастыка тягигер аяр кинге кыгатыгар онна гор печат киоскаларгар атыланар күндү көрөчөлөр манан бүгүнү таары бит этимиктенер хаса хасарда бу часка көрсө кадери этенге болун Саха сыдаваты суох кинеге иккис чаха саңа жылынан қаз бирди саха кехетегер күнді бәләх. Кенегеттен сүйірді мастер-клағы, жияғы оқаналақ, туғалақ сүбәләрі, телевидіне берелеріктен видеолар көрі оқытын сөп. Кенегеға кейірбіт мастер-класстар ол оқыт ұстата өрі көмі бол оқтыра. Бастығы тылағачыларға жәреген ойулақ сүбәлерді қаландар бәләх ұна бұд. Кенегелері білес мағағындан, оны айар кенеге қығытыптан атылағың.